好，繼續2025年第16條啊。咁 in the ripple tank below deeper 1、2 in phase generate water wave of 個 wavelength lambda 等於0.8 cm。咁咧就 same speed v 係一樣嘅。OK，咁 v 等於 f lambda 啦。咁 same speed，咁 lambda 一樣，即係 frequency 一樣啦。咁簡單嚟講咧，呢一個係一個我哋可以話係 coherent source 嚟嘅。咁即係咧，俾得呢個資訊咧，就都 most likely 咧係講緊 interference 嘅玩法㗎啦。咁 interference 嘅玩法咧，我哋咧就要小心啊！見到呢啲樣俾埋 path，俾埋一啲 path 嚟有 interference，即係咧其實咧我哋係要想像到佢係會問你 path difference 呢個 idea 㗎啦。好，咁我哋繼續睇埋條題目。咁咧 for particle P 6cm 遠 from S1 8cm 遠 from S2，即係咧佢哋個 path difference 就係8減6啦，即係2 cm 嚟嘅。咁2 cm 相等於幾多個 wavelength 咧？咁即係2 over 0.8啦，咁咧就應該計到2.5個 lambda 出嚟嘅。咁我哋咧有呢個數字啦，一知個資訊啦，亦都知道佢係 in phase 噶啦。咁即係咧，佢係一個 destructive 嘅 interference 嚟嘅。今次 interference 咁寫埋啦。咁好啦 ，destructive 咁即係雙減噶啦，雙消干涉。一個咧本身個 wave 咧就1mm 高，個 amplitude 係1mm，另外一個咧就大1倍，就2mm。咁你要 destructive 方法，咁即係雙減啦。答案 boy 1mm，2減1就咁計咗出嚟啦。